They fear you because you are young. They fear you because you are the future. It all simple. I say what I like. Steve Biko wrote what he like. I am Skrill Como. I will say whatever I like. Nginibingelele nonke eNingizimu Afrika. UKhuzani umculi kaMaskandi ngithi angithathe leli thuba ngidlulise amazwi enduduzo esizweni sonke sakwaZulu ngokwebuza kwenkosi yethu uBayede ingonyama yesizwe sonke samaZulu uNomthebe wesizwe. Ngithi asihlale ngenxeba Zulu, uNkulunkulu uyazi yena akakuhlelile ngathi uBayede akahambile ukhona okanye nathi uphumule ngokwenyama kodwa ngokomphefumulo uyohlezi enathi. Ngithi sizwe sakithi asiqineni, umndeni wonke ziyihlobo, umhlaba wonke jikelele. Sithi asilaleni ngenxeba alwehlanga olunehlile. Ngiyabonga.